Assalamualaikum. Ini Am di mana ini? Lihat ikan. Lihat ikan. Ya. Ikan apa Am? Ikan itu. Ikan. Wow. Oh itu ikannya. Itu dia. Itu ikannya. Wow itu ya. Ayo, ke sana. Iya. Apa itu? Mana? Anu situ susah. Lihat ikan yang sana tak? Sana banyak ikannya ya kayaknya ya. Apa? Masa enggak? Aku nggak mau ke situ. Nggak mau? Ke situ. Ke situ. Ya. Ya, awas. Ayo. Sini. Iya. Mau deh. Awas. Awas. Di atas nih. Itu nih. Oh iya, bisa. Mas, udah nyamuk ya? Wow. Mana deh? Itu dong. Itu mas. Enggak ada ikannya. Oh ya paling besar. Ini. Wow. Oh iya. Besar. Coba ibu sini. Ikannya lari-lari ya? Jadi muncul di. Iya. Air muncul. Ya, air mancur. Itu dan itu. Itu ada pohon. Oh iya, ada pohon. Pohon mana? Hanya berapa? Wah, tempat. Ada Thomas. Wow. Apa itu? Apa ini? Apa ini? Taman buku buat belajar. Belajar. Iya. Ayo. Ayo. Kita lihat yang lain ya. Ini ada mobil. Tuh. Ah. Tuh. Jadi kita mati. Nih, tapi nih, ada ikan mati. Ikan lagi. Iya. Mana? Sebentar. Tuh. Awas nih. Ya. Hati. Diam-diam. Ya. Lihat. Oh. Ini macam-macam papa. Iya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Hai. Habis lihat ikan ya? Ya. Ikannya banyak. Ya. Mau jalan lagi? Iya. Iya. Mari, Bi. Ah, Ada roket tuh. ada apa? Roket. Roket. Tuh. Mana? Oh, roketnya ada 2 ya? Oh.
Pesawat apa, Am? Tetap. Pesawat terbang. Itu yang di depan pesawat tempur ya? Punyanya TNI Angkatan Udara. Hah? Kemana? Ke sana, ke sini aja, ke sini. Ya. Besar sekali. Ya. Tinggi banget. Sik. Udah di sini ya. Juragan kecil ya. Jangan, nggak boleh. Saya lagi kesana lagi ya, naik motor ya. Hah? Monumen pesawat MiG. Tinggi banget. Am lihat ikan. Ikannya ada berapa? Jatuh. Ada lagi. Ada berapa ikannya? Awas. Hah? Ada apa? Ikan? Ikannya banyak. Hah? Oh, ada bis warna biru. Siapa itu, Am? Ayo. Motor, awas motor. Ayo kita buka. Apa itu? Coba kita lihat. Teng. Nih, aku bisa lihat mana ini, mana apa ini. Ya ini. Apa itu ya, cepat. Ayo kita buka ya ini. Apa ya? Mainan nggak bisa. Ayah, di sini apa ini? Ini mainan. Apa itu? Pikachu. Mainan apa? Ini sih tuh ke anjing. Singa. Singa. Ya, Apa ya? Macan ya? Apa gitu? Singa. Singa, ayo kita pasang. Harimau. Harimau. Ayo main pasang. Yang pasang guys.